Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Qaddimu a'malakum lidaril akhirah tajidu indaha fauza wa najah. Marilah geutanyoe memuji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Salawat dan salam marilah geutanyoe curahkan, geutanyoe sabe-sabe lantunkan kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga salawat dan salam kepada al-ranya Rasulullah, keluarga Rasulullah, juga kepada sahabat-sahabat Rasulullah yang memperjuangkan agama Islam sehingga tegaknya kalimatul haq la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kemudian marilah geutanyoe bacut mantong taduek siat berupa kuliah 7 menit ataupun kultum, yaitu na padum-padum macam keu karu. Ka. Man shalata isya jama'atan faka'anna shalata nisfal laili. Wa man shalata subha jama'atan faka'anna shalata kullal lailin. Barang siapa melakukan sembahyang jamaah Isya secara berjamaah, maka seolah-olah ureuëng nyan geuseumbahyang setengah malam, sikhan malam ka geupeudong malam. Dan barang siapa geuseumbahyang suboh berjamaah, maka ureuëng nyan seolah-olah geuseumbahyang sepanjang malam. Nyan ban kelebihan daripada seumbahyang jamaah, jamaah Isya. Maka jih, sekureueng-kureueng geutanyoe watée tahadir majlis nyang lagée nyoe rupa, ka meurumpok seumayang jamaah geutanyoe di teumpat nyoe. Maka lagée hadis Nabi saat nyoe, adapun sebagaimana geukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, sibarang kasoe melakukan seumayang Isya berjamaah seolah-olah geuseumayang setengah malam. Nyan walaupun geutanyoe hana tapeudong sampai poh 3 malam ataupun sampai poh 1 malam, nyan ka geuanggap geutanyoe peue kheun ka taseumayang setengah malam. Kemudian meunan cit tajamaah suboh. Soe nyang tem jamaah suboh, walaupun geutanyoe hana tapeudong seluruh malam, na jamaah Isya dan tamah lom jamaah suboh, seolah-olah geutanyoe tasalat sepanjang malam. Nyan ban geujok fadilah kelebihan lé Allah Taala. Nyan baru taceukeut tentang fadilah seumayang jamaah. Kemudian di likot nibak nyan na fadilah-fadilah nyang laén nyang geutanyoe hadir pada majlis nyang lagée nyoe rupa. Toh teuma ata nyan fadilah-fadilah menuntut ilmu berupa ilmu nyang geutanyoe tuntut pada malam nyoe, nyoe akan menjadi pahala tambahan juga bagi geutanyoe. Contoh, "Man talaba ilma kana fi sabilillah." Hadis Nabi. Barang siapa menuntut ilmu, maka dia bagaikan berperang di jalan Allah. Idza mata, mata syahida. Ha, na bacut, hatta yarji'a, man talabal ilma kana fi sabilillah hatta yarji'a. Wa idza mata, mata syahida. Barang siapa menuntut ilmu, maka ia bagaikan berperang di jalan Allah, sehingga ia pulang ke rumahnya masing-masing. Nyoe seulama geutanyoe beurada bak teumpat nyoe, nyoe lagée tameuprang di jalan Allah. Lagée geutanyoe memperjuangkan deungon Rasulullah untuk menegakkan kalimat ataupun untuk, peue kheun, melawan kafir. Lagée masa sahabat Nabi jameun. Man uroe nyoe kan hana lé tameuprang lagée jameun, tetapi nyoe adalah fadilah sama. Sehingga geutanyoe woe, nyan meunyoe ka tawoe treuk ka hana lé. Ban ka tawoe rumoh treuk, nyan ka hana lé prang fisabilillah. Seulama geutanyoe inoe mantong, mantong na prang fisabilillah. Ha. Man meunyoe geutanyoe meuninggai pada teumpat nyoe, seulama geutanyoe tuntut ileumèe ka meuninggai, maka akan mendapatkan, peue mendapatkan? Pahala, ha. Maka alangkah seunang meunyoe geutanyoe na aneuk teuhidayah, nyan sabe-sabe jih teungoh muprang. Bang ka tatelepon tayue u gampông, nyan ka hana lé. Hana lé muprang, hana lé pahala geutanyoe. Nah, tanyoe bui woe sibuleuen sigoe, bui woe 2 buleuen sigoe, bui woe macam-macam lah, na khanduri saboh manok ka tayue woe aneuk teuh. Nyan teungoh gét di muprang dibantu Rasulullah fi sabilillah ka tayue woe. Nyan. Maka jih, alangkah seunang meunyoe na aneuk teuh ataupun droe teuh sabe-sabe di dalam sabilillah ataupun berjuang di jalan Allah. Ha, meunyoe ka tawoe ka hana lé. Ha, ha. Meunyoe hana tabeuet lé sama sekali ka hana lé ju. Ha. Nyan taceukeut fadilah tentang menuntut ilmu. Kemudian na doa-doa nyang tanyoe bacakan kepada ureueng chik tanyoe, nyan bak samadiyah nyoe, ataupun baca-bacaan nyang laén, tahlil, meuratéb dan sebagainya jih. Nyan adalah sebagai silaturahmi geutanyoe deungon ureueng chik nyang ka hana lé. Tanyoe rindu teuh keu ureueng chik droe teuh ka hana lé, taneuk duek-duek lagèe jameun lom, taneuk peugah-peugah haba. Nyan hana lé, hana lé jeuet taulang lé masa-masa nyan nan. Boh ka meuninggai, ataupun na tapi ka tuha, hana mungkin lagèe awai lé. Teutapi kiban cara tanyoe tasilaturahmi deungon ureueng chik nyang ka hana lé, maupun na ureueng chik tapi jiôh. Jiôh ureueng chik teuh. Hana inoe teumpat, taneuk jak meusithon sigoe, hana biaya untuk tajak. Jiôh meusu ureueng chik geutanyoe. Nyan berarti cara silaturahmi adalah mengirim pahala-pahala kepada ureueng nyan, apalagi ureueng chik ka lam kubu. Nah, sebenarnya ureueng chik geutanyoe hana geutinggai sapeue geutanyoe. Hana geutinggai sapeue geutanyoe. Harta nyan takira aju dak geutinggai ka abéh mandum-mandum. Teutapi beun tateupeue lé geutanyoe, ureueng chik tanyoe nyan adalah na geutinggai geutanyoe. Na muphom? Ureueng chik geutanyoe hana geutinggai sapeue geutanyoe. Oh, na geutinggai harta, ka abéh mandum hana lé, na nyang ka abéh geupeubloe. Oh, na geutinggai rumoh, na nyang ka geuphok peugah rumoh laén. Oh, na geutinggai Honda moto, pane na Honda moto masa nyan lom, ka abéh awot mandum, ka abéh brok-brok mandum, ka jeuet keu brok-brok. Jadi, meunyoe takira geutinggai lé ureueng chik nyan dan tanyoe meunan cit akan tatinggai keu aneuk teuh, boh Honda nyang lagak tatinggai singoh ka brok singoh nyan, hana lé Honda nyang ka awot modern nyan. Ka brok, ka brok keudroe, ka jeuet keu brok-brok ujong-ujong jih. Ha. Jadi, peue mantong nyang geutinggai lé ureueng chik geutanyoe nyan, nyan hana lé seubeuna jih, hana nyan. Teutapi toh cit nyang geutinggai nyang na mantong, nyang geutanyoe. Ureueng chik hana geutinggai harta wakaf dan sebagainya, nyang geutanyoe wakaf ata ureueng chik nyoe. Ketika geutanyoe tabaca doa, ketika geutanyoe tasamadiyah dan sebagainya, tatuntut ilmu, nyan keunyan nyang mengalir tiep-tiep saat kepada ureueng chik geutanyoe. Le that seujarah-seujarah nyang watèe taeu, na sidroe ureueng teungoh geumeukat-meukat bak keudè. Meulumpoe ureueng laén. Bahwasanya na sidroe mak ataupun ayah lam kubu, geuéh cukup mangat trok hidangan daripada syurga tiep-tiep saat. Tiep-tiep saat trok hidangan lam syurga. Na ureueng laén, kaum muslimin nyang laén, watèe trok hidangan, saboh trok hidangan meureubut-reubut. Saboh trok talam ataupun saboh trok rantang, siribèe geupajoh, meureubut-reubut. Cukup le kan. Seudangkan ureueng chik nyoe hana payah reubut ata gob. Sehingga geutanyong lé ureueng nyang mantong udép nyoe, nyoe lam lumpoe geutanyong, "Droeneuh pakon hana neureubut hidangan nyang geukirém jih?" "Hana peue-peue, lôn na ata aneuk droe, gobnyan pat dum," kheun geutunyok. "Nyoe adalah hidangan-hidangan daripada aneuk lôn," kheun. "Mantong man aneuk droeneuh i donya?" "Na aneuk lôn, i keudè Dupé Raya teungoh mukat," nyan meunyoe basa geutanyoe. "I keudè dih teungoh mukat, teungoh peugöt ruti." Meunyoe istilah tanyoe di Aceh, ruti martabak, meunyoe daerah Arab, ruti memang ruti Arab, untuk makanan. Ci neujak keudeh u keudè aneuk lôn teungoh peugöt-peugöt ruti, teungoh peubloe ruti, teungoh peugöt ruti nyan sabe-sabe jih dibaca doa keu lôn. Dan sabe-sabe dikirém pahala keu lôn dibaca Quran sabe-sabe. Akhé buet jaga ureuëng nyoe, geujak trok u keudè, jak eu treuk. Memang aneuëk geuh nyan ureuëng saleh. Kiban ureuëng saleh, watée geumeukat, geumeukat, watée hana geumeukat, baca Quran droe geuh. Ataupun baca doa, ataupun baca zikir-zikir nyang mungken baca. Ha, tanyoe kan ka mangat lagée nyoe, na buku nyoe saboh. Tajak tabaca aju, saleuet-saleuet. Na buku Abuya lom nyang laén nyan, baca zikir-zikir laén lom. Ha, dan sebagai jih, bahkan leubeh mudah lom lawét nyoe. Nyan keuh nyan ureuëng nyan geubaca Quran sabe keu ureuëng chik, geuniet keu ureuëng chik sabe. Ha, sehingga ureuëng chik meunoe lam kubu seunang geuh, hana payah geureubot ata gob. Ha, maka jih tanyoe meunan keuh, boh buet tanyoe i blang, boh buet tanyoe i glé, boh buet tanyoe meukat dan sebagai jih, nyan ateueh nama takirém keu ureuëng chik, teutap trok walaupun sikrek bismillah, walaupun sigoe qul huwallahu ahad. Ha, ka saboh lé. Kemudian lanjut cerita meunoe, treb daripada kejadian tersebut. Na meuthon-thon meulumpoe lom ureuëng meunoe. Ban meulumpoe lom ureuëng meunoe, geutanyong lom, "Hai, barokon droeneuh le that hidangan goe, nyoe ka hana lé goe, ka kosong." Maka geupeugah treuk, "Nyoe, si nyak lôn memang ka meuninggai cit," neukheun. Ha, maka jih ka meuninggai aneuëk geuh hana soe lé kirém lagée barokon. Ha, kadit lagée barokon. Maka watée geubeudôh singoh lom, geujak lom u teupé raya, geutanyong, "Ho ka nyang meukat-meukat martabak barokon?" Bak geuh ka hana lé. Ka meuninggai donya barosa kheun. Maka jih, nyan keuh nyan seulama geutanyoe mantong udeb di donya nyoe, takirém pahala keupada ureuëng chik walaupun sikrek bismillah akan trok dan hidangan nyan akan geunikmati lé ureuëng chik tanyoe. Bagi nyang hana tem kirém, ka keuh, keunan doa-doa nyang tanyoe kheun sabe, wal muslimina wal muslimat. Nyang keu doa nyan meurupa-rupa han. Nyan ureuëng han tem jak, han tem jak, han tem jak meudoa meu keu ureuëng chik. Alah peue roh. Nyan geuduek rumoh ureuëng chik, geumeu'ue blang ureuëng chik, geuék honda itangen ureuëng chik, ata geukeubah lé ureuëng chik mandum. Dumpeue-dumpeue mantong ata ureuëng chik nyang geupakée. Tapi beu geumeudoa keu ureuëng chik droe geuh. Hai, bèk tapeusalah ureuëng hana jak keunoe, kadang pih na meudoa i rumoh. Kan? Kadang pih rumoh na meudoa cit, nyoe masalah jih kan, meu i rumoh hana geumeudoa, gadoh bak Piala Dunia keudroe geuh. Meu i rumoh hana geumeudoa, bèk takheun inoe, man hana geujak keunoe, hana peue, na meudoa bak laén. Pokok jih, meunyoe hana geumeudoa keu ureuëng chik, nyan berarti lagée haba nyan, nyang geukirém-kirém lé ureuëng wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat, nyang keu nyan meurupa-rupa nyan. Nyan, maka jih meunan keuh beuyakin-yakin geutanyoe, teumasok nyang ka teutap nyoe tanyoe, beutameudoa nyoe. Ha, tameudoa keu ureuëng chik droe teuh. Ha, seumoga Allah Taala geuteurimong seubala ibadat-ibadat geutanyoe, geubi Allah Taala jroh bak geutanyoe dunia dan akhirat. Wallahu a'lam bishawab. Na pertanyaan? Nah, geutanyoe sering tameuseulaweuet, sering tameubaca Quran, tapi hana taniet pahala pada ureuëng chik nyan na rahmat nyan. Ha. Geutanyoe aneuëk lagée lôn jelaskan meunoe adalah ibarat wakaf ata ureuëng chik. Memang geutuléh lam hadis aneuëk nyang saleh nyang berdoa kepada ureuëng chik nyang sabe mengalir pahala. Tetapi geutafsir hadis nyan, kon meusti aneuëk saleh, ateueh nama aneuëk Islam teutap mengalir pahala. Islam nyan laju mengalir pahala keu ureuëng chik. Islam nyan diri Islam, Islam kan ibadat cit, agama, beragama Islam. Diri Islam nyan ju mengalir pahala. Boh na taniet, boh hana taniet, ateueh nama keu ureuëng chik nyan hana hijab, nyan hana peunutup, hana padub. Nah, makajih aneuëk tanyoe beutajok bak beuet ileumèe agama, beutabi ileumèe agama. Meuhana keuh meuseumayang tan. Bèk takheun mè geutanyoe, kadang pih meukeurah nyang seb. Kan? Ha, hai meunoe ateueh nama meunoe akan trok cit, walaupun jipasé akan trok cit, kan. Namun meunyoe keu ureuëng chik hana payah niet hari akan trok, karena nyoe ibarat wakaf tanyoe. Nyoe ibarat wakaf ureuëng chik teuh. Nyan dikui. Nyan. Ka jelas? Ka jelas? Ha. Meunyoe keu ureuëng laén nyan keuh geuyue sebutkan lagée meunoe. Meunyoe keu syedara laén, nyan keuh beuna taniet, beuna taseubut nama, beuna takheun, "Ya Allah, neupeutrok pahala keupada pulan, miseul pahala." Ha, lagée, nyan keuh keu ureuëng laén teutap payah seubut nama. Ha, keu ureuëng laén. Hana taseubut nama, takheun linto barô mantong jeuet. Ha, meunan. Meuseu aneuk takheun aneuk mantong jeuet, nyan trok. Walaupun hana seubut nama, nyan ka meuho mandum. Teuma meunyoe ureueng hana sangkot paut sapeue nyan, nyan guna nama nyang leubeh gét. Nyan adab nyang ka geuyue lam tarekat. Ha. Ha. Nyan bisa jeuet taseubut nama, baba. Ha. Ha. Nyan trok keudroe meunyoe meunan. Bah takheun keu Abu Chik, nyan Abu Chik, Abu Chik mandum ju, rak mak, rak ayah nyan trok ju mandum. Ha. Man leubeh afdal memang taseubutkan nama meunyoe na teuingat teuh, meunyoe hana. Jeuet cit meunan, trok cit. Ha. Bahkan meunoe, geutanyoe tabaca doa teuingat lam até keu ureueng tabaca nyan. Nyan geupeugah trok cit rahmat. Tanyoe baca-baca doa keudroe teuh, baca kulhu, baca Quran, ka macam-macam baca tu. Teuingat lam até keu aneuk, ataupun teuingat lam até keu ureueng di sampéng rumoh tanyoe, teuingat lam até keu ureueng gampông tanyoe, teuingat lam até keu geuhnyan sabe, lam até keu teuingat geuhnyan teungoh baca doa nyoe keu geuhnyan, keu geuhnyan, keu geuhnyan lam até. Nyan seulama teuingat lam até nyan, rô pahala keu geuhnyan. Oh, bukon, rô rahmat keu geuhnyan. Ha, nyan. Lagèe nyan ju situ sama cit. Nah. Nyang geuyue kasat nan kana tajok bak gob kan, meuseu neujok keunoe ka lôn kasat sapeue hana tutoe nyan. Meunyoe neukasat keudroe dah hana neujok nan nyoe hana peue. Nyoe neukasat keudroe maséng-maséng, hana neujok nan keunoe hana peue. Teuma karena lôn nyang peuphon dan lôn nyang kasat, hana tutoe ureueng chik ureueng droeneuh hana tutoe kan. Jadi takheun nan. Nah, kana ka neujok keunoe. Tapi meunyoe rumoh sidroeneuh ataupun baca sidroeneuh pat-pat nyang neuduek, nyan neukasat mantong Abu Chik tu meunan trok cit. Ha. Segala arwah nyan trok mandum. Tapi bèk meunan, beuna khusus tanyoe. Ha. Sabab meunyoe segala arwah nyan, arwah keturunan tanyoe ataupun arwah chik-chik tanyoe kan, beuna khusus meunan bacut. Meunyoe segala arwah mantong tu muslimin muslimat ka lheueh bak doa jih lom tu. Ha, nyan tu adab-adab nyang ka geupeunoh dalam tarekat. Ya, peue na laén lom. Nyan trok. Nyan trok. Ha. Seubeuna jih geutanyoe jamaah nyoe dah hana taniet lé, ta amin-amin mantong jih, kana ka kasat lé ureueng ikeue. Teuma amin kiban kasat lé ureueng ikeue, keu ta amin lé geutanyoe nyan trok. Ha. Ha, nyang ka trok. Ha. Nyang keu nyan trok sama cit. Nyang keu sama cit. Dah hana takheun lagèe teungku nyan, takheun amin mantong, nyan memang meunan maksud jih, lagèe teungku nyan cit nanti. Ha, ha, taniet. Ha. Keunan ho lé. Jadi kesimpulan daripada pembahasan meunoe, marilah geutanyoe taseumayang jamaah khususnya Isya dan Suboh nyoe, karena nyoe bagaikan tapeudong sibak malam. Kemudian juga fadilah dalam menuntut ilmu bèk tatinggalkan, dan bèk tuwoe cit geutanyoe tasamadiah atau tahadiahkan pahala kepada ureueng-ureueng chik geutanyoe ataupun kepada saudara geutanyoe nyang hana lé, supaya geubri lé Allah Taala kebaikan kepada ureueng nyan mandum. Wallahu a'lam bishawab.